Nyian kpaa ne mba ungwan a vese hen radio wase u Tiv Catholic Link ne. Se mba nan ne loho sha kwagh u er u mcivir u ngô wase Maria. Er nan ve ka se yila uwer ne er uwer u mcivir u ngô wase Maria? Uwer ne ka uwer u mcivir u ngô wase Maria sha ci u ka uwer u ka se va a mbaawashima asev cii hen ngô wase Maria, man u zamber a na se una lumun yô, a ngohol u zamber asev mba ve kun ga, shin ve yina kpishi yum ne, a ver ve doo doo, man a za a mi hen ishigh ki Wan na Yesu. Ngô wase Maria ka ngô u iwasen gbem, hanma shighe u ka se pine iwasen hen a na yô, ka a nôngo u ungwan mbamzeyol asev mban. Er se lu mbaasorabo nahan kpaa, mbamsen mba ka se pine man ka ve kuma ga la, un ka a ngohol ve, a sôô ve dedoo, man a za a mi hen ishigh ki Wan na Yesu. Ka se tse ayol a ase hen ngô wase Maria sha u tesen ikyav er se kpaa se ngohol un a ishima i môm, vough er Yohane kpaa yan er nahan. Yange ngohol un shighe u Yesu yan kende un wa sha ikev na sha terankon la. Nahan yô, se kpaa, se ngohol nen ngô wase Maria a ishima i môm, a ishima i veren, man a ishima i ember, man u tesen er mimi je ka ngô wase u mimi. Sha uwer ne, ka uwer u ka se nôngo u ôron sha, sha hanma iyange a uwer gban shighe u tesen ikyav er mbamhen asev, lian wase, zende wase, akaa a henen ase cii, a lu kwagh môm er ngô wase Maria nahan. Ngô wase Maria ka a gema se kure kure sha hanma iyange a ver sha ikev i Wan na Yesu. Ka a kile asorabo ase kera cii, a nger shin a nyian yum la kpaa hingir pupuu ser ser, man a za a mi hen ikyum i Wan na, a zamber a na er una lumun yô, a sôô se. Sha ci u nahan yô, se cii kpaa se na nen ayol a ase hen ngô wase Maria hen uwer ne. Se nôngo nen u eren mbamsen a ishima i môm, man u zamber un, man u tesen er mimi je se zungwe sha akaabo ase shin sha akaa se er a doon ga la, kpa a zungwe se mhôônom. Sha u tsian ayol a ase cii hen na, man u ngun u tesen ikyav er se ngohol un, man ka ngô wase u mimi, ka u uma asev cii, a uma wase cii. Ngô wase Maria ka ngô wase u iwasen gbem. Nahan yô, hen uwer ne, se yina nen ishima ga, kpa se taver nen asema u ôron sha, sha hanma iyange cii, wan ayol a ase sha ikev i ngô wase Maria. Anmgbianev, Maria yila se ve, ka Icighan Tor kwase u tar u sha la, a lu yilan er se ngohol myom u sôron ye. Anmgbianev, Maria yila se ve, ka Icighan Tor kwase u tar u sha la, a lu yilan er se ngohol myom u sôron ye. Ka er Maria man se zua myom ye, ka hen Icighan kwase se zua mde u asoro ase ye, shi una na se kav u yiman Yesu ye. Ka hen Maria man se zua myom ye, ka hen Maria shi se zua mde u afere ase ye, shi una na se kav u yiman Yesu ye. Umbur nen er se zua myom yô, shi se mba wuese inion kwase, tor kwase u tartor, iwuese man icivir i lu a we, we ngô u Ter. Ka hen ne Maria, man se zua myom ye, ka hen Icighan Kwase se zua mnder u a fere ase ye, shi una na se kav u yima Yesu ye.